Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sáfor torfóttu ekkán mesej diyé noya goríyore, ziyán niki duniyar hañsé Rohingya koumor politician ókkolor, yar baade sódor oinno awam Rohingya ókkolor hañsé, yar baade Malaysia aibálla buli kucíc gorédde endilla kessú maincóre 50 zonor uore Bangladecor hókumotor torfóttu dóijje dé inor babote, yar baade uggúa Rohingya boinde hoddé ibar babote kessú hóbor asé. Toi aziya tarík óilde 21 tarík February 2026, aziya din óilde cónibar. Foila cúrute onora bekkúnore Ramzan mubarek. Allaye añáráre Ramzan córifor fottí uggúa ruzare dóri faribálla buli óre endilla Allah toufik douk, ar añárar ebadot Allah kobul gorouk, dua goriba. Te foila cúrute ziyán hóbor asé, yián óilde zibá niki janab muhtaram Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sáfor torfóttu endilla 2 minit hañsé hañsé ekkán mesej diyé. Mesej cán óite fare onora kessú fúinno diyé táibo, no fúinno diyé ítarare añár zuban hoói dir. Te foila cúrute janab muhtaram Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sáfe salam talam di baade endilla tamam Rohingya koumore hoódde ar zedúne fúnir eriya onora gór gorí fúniba hoiyóre. Toi zi foila cúrute endilla ziyán niki Gambia dec asé de asé, yíanor cúkur guzar gorór ibar torfóttu kiyólla Bormar zalem military ókkolor torfóttu Rohingya koumor uore zulum goijjé de, genocide goijjé de, íinore dekí buzí fari baade, e Bormar zalem military ókkol íinor hélaf ICJ mazé kes tuillé dé yíanolla buliyóre beca beci báiye cúkur guzar gorír hoiyóre íbar torfóttu hoiyé dé mazé zana giyé íbar mesejor mazé. Yar baade íbar torfóttu endilla añárar Rohingya koumor ze niki politician ókkol asé, zetará niki Rohingya koumolla buliyóre mehénot gorér, kucíc gorér, buijjó niya, ítararó cúkuriya gorír hoiyóre íbar torfóttu hoiyé. Yar baade aró íbar torfóttu hoiyé dé ze niki Rohingyar politician ókkol asé dé asé, ítarare ze zalem military ókkole Rohingya koumor uore zulum goijjé, genocide goijjé dé asé, ín duniyare zanai diba, buzái diba. Yar baade ar ziyán Rohingya koumor kes soler dé asé, yían táke añára Rohingya koumor hók mazé aiyé dé, añára Rohingya koum kamiyab óde, endilla goríyore onora mehénot kucíc goríba, en hoiyóre Rohingyar politician ókkol ziín asé, ítarare dorhás goijjé dé, endilla zana giyé íbar kilik matafe. Yar baade tesara mesejor mazé íbar torfóttu hoiyé dé, ziín niki añára Rohingya koumor bútore ó báiyain ókkol, ó Rohingya ókkol, zetará niki Bormar fúañti miliyóre endilla Rohingya koumor hélaf ICJ mazé zaiyóre gobá dibolla toiyar óiye dé asé, ítarare hoódde. Te endilla e Rohingya ókkol íinoré hoóbolla saádde, e Bormar ziín niki fokkorai asé dé, mokkara asé dé asé, Bormar zalem military ókkol ítara aziya no 70 bosór age dóra dóriyoré Rohingya koumoré miçá di diyoré endilla dhoilla borilla goríyoré endilla Rohingya koumoré zulum gorédde. Yáni ítarar hotár mazé no aibólla buliyóre íbar torfóttu mana gorér. Kiyólla hoódde hoilé, e Bormar foikká óiyoré zodi nizor koumor hélaf muhálef gobá dodde hoódde hoilé, ódode tobahi borbadi nizor óibo dé, nizor koumor óibo dé, étolla buliyóre ziín niki zalem asé dé asé, ítara basi zaibogói, nizor zulum háiya koum ziín niki asé dé asé, ítara ódode aró zulumot tái zaibogói, endilla ar íbar hotá. Yar baade lastottu hotá yíano zanai diyé dé, ziín oinno Rohingya ókkol asé, ítarare yían monot táka foribó dé, Arkan hoódde yían Rohingya koumor zomin, te Arkan, Rohingya koum hoódde yían, íin Arkanor hókdar. Étolla buliyóre zeéne fare éne Rohingya koumottú nizor, mani Arkanore azad gorá foribó, nizor hókore, nizor right ore luwa foribó en hoiyóre íbar torfóttu hoiyé. Tobe ene lattú zeddúr yat accíl fúniyóre íin onoráre aññí hoiyí dé asé eçé video íbar mazé, ar onorá social media luwat fodden hoilé íbar miçá zuban loiyóre onorá fúnile aró kúci laibó, aró buzí faribá. Te hás goríyoré bicí Rohingya koume solodde Ramzan Córifor mazé Rohingya koumor hañsé dorhás goródde dehá zar. Zibá niki Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi hoódde asé, íba uggúa endilla cóks, endilla uggúa nojuwan, zibá niki nizor cúnali zindigiré, nizor fuzi aindoré kurbani diyoré endilla Rohingya koumor azadilla, hókolla, raitolla buli izi bizi jongolor mazé góille goi. Endilla mani ki nohó bahádur nojuwan. Toi íbaye honó kisimor zulum goijjé dé, endilla mujrim no, íba sontrasi no. Íba uggúa Rohingya koumor azadilla buliyóre, Rohingya koumore zalemor zulumottú basaibólla góille dé endilla nojuwan. Toi íbar azadilla buli, riháilla buliyóre duar dorhás gorédde dehá zar Rohingya koume bar bar Ramzan Córif inor mazé. Yar baade aró íbattú gaar mazé kessú ziín niki biyaram tiyaram soledde asé, iínoré yó Allaye cáfa gorí dibolla buliyóre Rohingya koumor hañsé Rohingya koume dorhás gorédde dehá zar. Yar baade dusára hóbor ziyán asé, yían óilde báiyain ól, Bangladecór ziín niki Coast Guard, Border Guard Police asé dé asé, ítarar torfóttu endilla ekkán hóbor niyalaiyé gotá háliya. Endilla Bangladecór ziín niki Coast Guardor boro, Border Guardor boro, zibá niki Siyamul Hok hoiyóre asé dé asé, tañr torfóttu endilla gotá háliya cúkkurbaror din, eriya Februarir 20 taríkor din ekkán hóbor nelai diyé dé, riport nelai diyé, kiyán hoddé hoilé, Endilla Bangladecór hókumotor torfóttu 5500 hañsá asé Rohingya maiyafuain, morotfuain, guri guri fuain endilla cápa solai baade ziín niki adom biyari dalal ókkol asé de asé, ítarar hátottú basai loiyé, en hoiyóre ítara hoiyé. Yar baade aró 55 zon ziín manúic zide asín baade yó endilla 500 hañsá asé dalal ókkoló dóijje hoódde zana giyé, ziín niki adom biyari ókkol eriya buzí faijjó. Ar ítarare operecon solaiyóre dóijje de goto foóru Februarir 19 tarikór din, mani bicíbaror din ratiya Bangladecór Teknafor Baásorar ziyán niki Kacabiya hoódde asé, e yíanor mazé en hoiyóre íbar torfóttu hoiyé. Yar baade aró ítara operecon solaito zaibar age endilla bútoijja húfiya malumat fai baade ítarar torfóttu zaga yíanor mazé zai baade endilla operecon solai de eçé e maiyafuain ar guri guri fuain ókkol zetarare niki endilla dalal ókkole endilla Malaysiar uzu gair kanuni aníbolla bóliyore toiyari goijjé de, endilla ekkán buçor mazé ítarare luwat faiyé. Yar baade endilla ítarare dóribar age Bangladecór ziín niki Coast Guard ókkol asé de asé, ítarar torfóttu mani signal diyé, mani ítarare tíyaibolla bóliyore buth ziyán asé yíanore. Toi ítara buth no tíyai baade sidá solaiyore giyé goi. Ótode Bangladecór Coast Guard ókkol, mani ziín niki border guard police asé de asé, ítara nevi loiyore, loraiyore ítarare dóri baade dóijje de eriya sek goijjé ar endilla ari. Te sek gorí baade total 55 zonor mazé maiyafuain, morotfuain. Ar ítarare tahakikat goijjé ar bóle ítara mani hoiyé de endilla ziín niki sódoroniya 55 zon Rohingya ókkol asé de asé ítarar eriya. Ítarare dalal ókkole, adom biyari ókkole endilla wada goijjé, ítarare hom thiañ loiyore endilla hom dam loiyore Malaysia foóñsai dibo. Asanor sáñte eçé cúndor goríyore mozar mozar zindigi guzari faribó. Ar monga monga ham gorí faribó. E dhoilla bodhoilla azab azab báil ókkol diyóre ítarare logiyé de en hoiyé. Ar íinor mazé Bangladeci táiyo ar Rohingya yó en hoiyóre ítara estemal goijjé ba, buijjó niya? Te Bangladecór hókumotor torfóttu endilla ítarar uore Bangladecór kanun motafe karwai yó gorá zaibo, en hoiyóre hóboror mazé lekké de motafe zana giyé. Ar Bangladecór hókumotor torfóttu endilla Bangladecór border guard ziín niki asé de asé, íinore tight fit goríyore endilla mumikattún endilla lagatar mazé operecon ókkol solai solaiyore e adom biyari ókkolor ziín niki gair kanuni activity ókkol soler de asé, íinore bondó goríyum en hoiyóre yó hoiyé de motafe zana giyé. Tobe enel fañs zon ziín niki dalal dóijje de asé, ítara ekku fúañti onora fotór mazé dekó diya, e fañs zon íinore dóijje en hoiyé ítara. Te ítara ziín niki suspect asé de asé, eçé ekzonor nam óilde Nobi Huson, boic óilde 27 bosór, bafor nam óilde Bodiul Alom, buijjó niya? Íte Noakhali Kunafara hoódde yíanor. Dusra ziba asé de asé, ítar nam óilde Muhammod Raihan, 20 bosór, bafor nam óilde Shamsu Alom. Te íte óilde ziyán niki Keruntali ne ki hoódde ya, e fara yíanor. Buijjó né? Yar baade tesara ziba asé, ítar nam óilde Mahfuzullah, boic óilde 18 bosór. Buijjó niya? Íte óilde ódode mani ódode Teknafor ziyán niki Boror Dhil ne niki kiyór Dhil hoódde asé, yíanor eriya, buijjó né? Sair lombor mazé óilde Shofi Alom, 22 bosór, bafor nam óilde Isa Kholil, Kutuf Alom, Camp 1 or mazé táke de endilla. Óito fare íte Rohingya óit fare. Uottú tin zon ziín niki asé, ítara hotá motá óito fare Bangladeci óit fare. Te ítara, Shofi Alom 22 bosór, bafor nam óilde Isa Kholil hoódde íte Kutuf Alom Camp 1 or. Yar baade fañs lombor mazé óilde Lal Miya, bafor nam óilde Abdul Habib, Kutuf Alomor Camp 3 hoódde yíanor íte. Te yar baade last ottu onora uggúa eçé bóin dekódde ya, ibá óilde añárar uggúa Noroinna mikká Rohingya bóin, ibá Rohingya refugee camp Kutuf Alom hoódde yíanor mazé tákito de endilla uggúa maiyafua. Ibá aziya 4 mac foijjonto añzi giyé goi de. Hoçé giyé goi, hon zagat giyé, hon hálotor mazé asé, íbar family member ókkole honikkiye hoi no fare de yíanolla bóliyore ítara beca beci ocánti, perecani, sintar mazé asé. Te onora eçé zibá niki bóin dekódde asé, Soniya Aktar bóli hoór, íba añzi giyé goi de goto 2025or Oktoboror 15 tarikóttu dóra dóriyore, ziyán niki endilla Rohingya refugee camp Kutuf Alomor eriya, ziyán niki Block B1 hoódde, e yíanottú añzi giyé goi de, mani aziya foijjonto 4 mac mazé íbar family member ókkol aijjó foijjonto íbar honó hóbor nái. Te háir íbar baçí physical kessú zodi malumat zainto sódden hoilé, íbar nam óilde Soniya Aktar, bafor nam óilde Roshid Ahmod, maar nam óilde Arfa Begom. Te íbar asól address óilde ziyán niki Rohingya refugee camp Kutuf Alomor Camp 2 mazé tákito de endilla. Buijjó niya? Toi éçe zibá niki bóin asé de asé, íbar egana guccí family member ókkolor torfóttu beca beci mehennot kucíc goijjé íbaré tuaibálla bóliyore, hon zagat hoçé asé de yían. Lekin ítara aijjó foijjonto honó malumat, honó kisimor ibára information no fa. Te étolla buli beci ocánti, perecani, sintar mazé asé. Te endilla honókiye zodi bóin ibáre dekó den hoilé ze honó zagar mazé endilla uggwá mobailor nombor diyé de dahá zar, 01885313622, Bangladecor nombor eriya, buijjó né? Íbar mazé contact gorí zanai faribá, en hoiyé eriyo zanai de motafe zanai giyé. Háir, faille video share goríba. Assalamu alaikum.